a lian 4na pan pan ni ei. Topa in hong ompih in ah, guai Lai Siangtho i simkhop nuam na sa ngiat uh hia? Khai le i vekpi in ah Piancil a lian 4 a neu 1 panin ah, ok, a neu 1 pan 7 dong maw, simkhawm ni aw. Khai le, tu-in mipa in ama zi Eve luppih a, amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi, ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel tuu kempa hi a, Kain lokhopa ahi hi. Tua hun sungin Kain in lei pan a piang gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in tuuhon tacilte le a salim cite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Amen. Khai le hih tengah a lian 1, a lian 2, a lian 3na dong i sim khitna sa ah mihing kipiansakna, ganhing kipiansakna a vekpi in ah i thei khin a, hih a lina ciangin ah tua mihing ahi mipa le minu, Adam le Eva ten ah hong lupkhop uh ciangin ah Eve hong gai in ah tapa khat hong nei masa in ah tua pen Kain maw taw, Cain ci-in ah, Kain ci-in ah, a khiatna pen ka ngah ta hi maw. Pasian in kei mi khat hong pia ta hi, ngah khin ing cih a khiatna hi in ah, tuate Abel leuleu pen Kain a ngah khit takte Abel leuleu hong gai in na hong pai in hong suak in ah, tua pen Abel kici in ah, a khiatna pen breath, ahih kei leh vapor maw taw, tuikhu bang hi, ahih kei leh huih san khat bang hi, huih dik khat bang hi ci-in ah khantom ding cihna hi ve. Tua ahih manin hih a minte khawng zong i ngaihsut takteh lamdang mahmah maw. Tua ahih manin hih amaute nih hong pian takteh, unau nih hong pian takteh bang danin hong khuasa uh hiam cih leh, a upa Kain ahih leh pen lokho mi, ahih leh khai pawi khai a cing mi, a naupa leuleu ahih leh bang tuu a kem, ganhing a khawi. Hihte gelin biakpiakna hong pia ci hi. A neu 3na ah biakpiakna a piak theih nadingun koi pan a sin uh hiam? Pawlkhatte in Lai Siangtho sungah om lo ahih manin kithei lo hi ci. Hi lo hi. Biakpiakna a piak theih nadingun a theih masak kul lo hi biakpiak dan. Ahih leh a hoih le a hoih lo Pasian in nang sang keng ei, nang hong sang ing ei a cih theih nadingin Pasian deih biakpiakna a nih uh a theih kul ahi ve. Ahih leh Pasian deihdan biakpiakna pen a unau a theihsa ahi ve. Koi pan a thei uh ding hiam cih leh, a pa le a nu lo siah midang om lo ahih manin a nu le pa kiang pan a sin uh ding ahi ve. Tuni nu le pate zong i tate biakpiak dan a theih nadingin ah Job bangin a mai-ah Pasian koi bangin i bia hiam cih thupi mahmah hi. Amen. Job in a tate ading biakpiakna a piak takteh bang ding a pia hiam cih leh, a tate khatpeuh in Pasian a samsiat khak ding, Pasian tungah a hoih lo kam a pau khak ding, Pasian a simmawh bawl khak ding uh lau lua ahih manin a tate pawi a bawl khit simin ah aman tuate ading Pasian tungah meihal biakpiakna pia den. Mawhmaina Topa tung ngen den hi. Tunin kisikkikna, mawhmaina a ngen thei dingin ah i taten tua bang hong zuih theih nading ei nu le paten i pat kul ngiat hi. Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho in lawk ngiat ta hen. Amen. Kain le Abel in biakpiakna a piak theih nadingun koi pan a theih hiam cih a nu a pa kiang pan a thei hi. Tua ahih manin Adam le Eve in pen, Eva in pen biakpiakna pia hi cih pen kimu thei hi. Kum tampi khit ciang a nei uh ahi ve maw hih. A lian 4, a lian 5na i sim tak, lian 5na, lian 6na i sim takteh thei dih viang. Tua ahih manin biakpiakna a nu a pa Adam te nupa in a piak takteh a tate in tua thei in ah tua bangin a pia uh hi. Nungin i theihna bang ahi, Pasian in ah nahteh silhsak nawn lo in ah gan savun mah tawh, savun silhsak ahi a leh savun ngah theih nadinga gan i gawh kul hi. Mah tawh, gan i gawh kul hi. Tuu ahi zong, keel ahi zong i gawh kul hi. Tua pen a silh uh hi in ah, tua banah Pasian in pen hih tengah a record zenzen lo hang, Adam le Eva in tua dungzui in Topa deih banga biakpiakna nei ngelngel dih uh ahi ve. Tua hi kei leh a tate in biakpiakna koici theih mawk ding. Tua ahih manin ah Adam hun pana kipanin ah biakpiakna kinei hi cih i theih ding thupi hi. Kain in ah bangci piak hiam cih leh huan sungah, a lo sungah a piang singgahte, ei bang leh mehnal khawng hi ve, mehthuk khawng, zasan khawng, mai khawng, lengmawsel khawng maw tawh, biakpiakna. Tua teng khempeuh man zut ziau in, la ziau, lo ziau in ah paipih in ah biakpiakna nei hi. Hih teng i theih gige dingah bangci bangin ki-at hiam cih leh, Kain in lei pan a piang gah piakna Topa tungah paipih ci hi. Lei pana a piangte lo ziau in paipih hi. A limci pen lo lo hi, nambat khatna. A nek dinga limci pen cih bang lo lo in ah, ama paipih pen a lawh manman lo, a zap manman zama a paipih tawh kibang hi Lai Siangtho sungah. Khatna i theih ding, biakpiakna pen limphataka piak kul Topa in deih ngiat hi. Limphataka na piak leh bek Topa in hong sang ding hi. Na lungsim takpi tawh na piak leh bek Topa in hong sang ding hi. Amen. Abel i piakna pen koici dan? Abel in a tuuhon tacilte ci se hi. Tuute in ta nei hi, khatna, nihna, thumna nei. Ahi hang tacil pen man se ve. Pasian pen aman simmawh bawl lo in ah, Pasian pen thupi bawl hi. Amen. Na sum neih lak pan zong a dal lian pen, na ten pen Topa na thupi sim nai ve. Amen. Tu ciangciang a lianzaw i teel kei zong a maw, a thu a i gen nai ei. Mailam a teel ding. Amen. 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 Nakpi cite a dal golpipi khia zo ta hen. Nambat tam ci zo ni, a dal bel kikim mawk in maw. Nambat tampipi khia zo ta hen. Tua takte Abel in ah tacilte paipih bek lo in ah bangci, a sa limcite paipih hi ci se ve. Gan a khawina lakah a sa limcite bek paipih hi ve. Phit talu paipih lo. Tua hanga zong Topa in Israel mite kiangah, nong paipih uh sagawhnate, a khebai peuh, a mittaw peuh nong paipih uh, hong sang kei ning ci mawk ahi ve. Topa in zong deih lo maw? En ei deih loh teng paipih sawm. Inn lam khawngah pen i zakzak dinga, unau li le nga bang pha leh, tua lakah a sia penpen pen nu le paten koi a ap hiam cih leh, Pasian nasem hi a ap sese ve. Bangmah zong vak zo khol ken cia, zong lametna om khol ken, Pasian na bek sem leh ci pian hi ve. Topa na deih dia tua. Nang deih loh Pasian koici deih ding? Tua man tunin a hoih pen pia ding hi hang Topa. Amen. Amen. Halleluiah. Tai neih leh zong a u pen mah pia ding hi hang Topa tungah. A u pen bel kei vak dingin koih ni na, nihna thumna te pawl, a neu pen te pawl Pasian na sem zongin, ei kiangah om leh zong bangmah kimang ken te ci dan a Pasian pia lo ding hi hang. A hoih pen, i muan pen i tate mah Topa tungah ap ngiat ding hi hang. Amen. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi leh i biakpiakna pen Topa in hong sang man ci pan hi. Halleluiah. Nihna ah Lai Siangtho scholar te in ah atna bangci hiam cih leh, Adam tung pan, a pa uh tung pan biakpiakna thei ahih manin Pasian in gan go in ah sisan naisan luangsak in, tua sisan hangin Topa lungkim in Adam tawh kiho kik thei. A vun pen Adam te silhsak ahih manin, gan kigo hi, sisan luang hi cih pen leitung mite hong theisak hi ci hi ve. Tua ahih manin Abel in tua thei manin gankhawi ahih zenzen hang, a gante lakah a limci pen paipih in ah, Abel bang lianin a upa Kain in zong a bia thei lua hi ci hi. Lokho mi ahih manin gan nei lo ding hi lo hi, gan nei ding hi. A neih kei leh zong gan a zong thei. Tunin i neih kei leh zong an inn lam bang maw, Bangmah sum i neih kei le zong an hong tun ciang pe ning ei ci puan bang kilai ven. Christmas puan ning bang kilai ven. Zeze na maw. Puan hong khuisak o, an hong tun teng pe ning ei kici ven Christmas ciang maw taw. I theihna dan ding tampi tak om hi mihing in ah. Topa deih banga biak ding Topa in deih hi. Halleluiah. Hih tengah Hebrew a lian 9 neu 22na. Si kibawl lo mawhmai lo ci. Sisan lo tawh Pasian in ah lungkim ngiat ing ci lo ahi ve. A lungkimna sisan a om kei leh lungkimna lak thei lo ci mawk hi Topa in ah. Tua ahih manin Kain in ah aman a lo pana piangte la ziau kei henla, a limci pen mah la henla, tua khit takte Topa deihna ahi sisan tak le zong Topa lungkim ding hi ci-in ah Lai Siangtho thukante in ah tampi tak at uh hi. Pawlkhatte in Lai Siangtho sungah om lo ahih manin tua pen man kei ci. Kei bang man dingah om hi, bang hang hiam cih leh Adam in zong savun silh ahih manin gan kigo hi. Topa in lak hi ding hi. Lak kei leh a tate in tua bangin biakpiakna pia thei lo ding hi. Amen. Tua ahih manin nambat khatna ah Pasian i biak takte Topa deihna banga i biak theih nading Kha Siangtho kimakaihsak ding hi hang. Nihna ah Pasian deihdan koi dan hiam ci-in ah en zong Lai Siangtho sima i kan ding thupi hi. Amen. A nuai-ah bangci lai hiam cih leh, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Pasian deihna bang lianin Pasian i biak theih kei leh Topa in thusim lo ci mawk hi. Topa in awlmawh lo ci mawk hi ve. Nipi khat kithawi lim phataka, makeup mah tawh numeite bang, nupite bang makeup limtak kizut, muksan za, mitkhu mul bawl, nik hoih pen, puan hoih pen silh a hong pai tawlpipi a mah tawh, gil bang na liangah kigak thepthap mah tawh. Lam ai a lam kei in ah, Pasian in hong sang kei leh tua i gimna khiatna bang om mawk ding. Tua ahih manin i biak veve pen Topa san theih dia bia ngiat ding hi hang. Pasian biak veve pen lungsim takpi tawh bia ngiat ding hi hang. Amen. A neu 6na, Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na mai sia ahi hiam? A neu 7na, limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam ci mawk hi. Biak veve, Pasian phat veve, Pasian kiang i naih veve pen Topa deih dana i biak ding, i phat ding Topa in deih ngiat hi. Tua ahih manin Kha Siangtho bekin tua thei ahi ve, Topa deih dan maw. Tua ahih manin Kha Siangtho tawh kidim ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Kha Siangtho kimakaihsak ding hi hang. Kha Siangtho aw, Topa in bang danin biakpiakna bangci dan deih hiam? Lungsim puak dan Kha Siangtho dong ding hi hang. Koi bangin lungsim pua ding hiam? Gilo pipi khawng a i lamlam hang khiatna om lo ding hi. Amen. Mi khawng mudah kawmkawmsa, mite demna khawng a, hua lam pawlpite, hia pawlpite, hua pawlpite sang ei i worship a nuam zaw dingin hih ni cih bang tawh kingai lo hi biakpiakna. Mi muhna nop lo tawh kibat hang Topa adingin a hoih nak le thupi hi zaw hi. Amen. Hih tengah Pasian in a mawksan lo hi lo in ah, hoihtakin hih lecin. Hoihtak sungah na tampi tak pai ve. Biakpiakna khawng zong a nai i gen leh, nai 9 le langa thu ngen ding i cih leh nipi ni bang, nai 9 le langa i tun kul ahi ve. I theih gige ding maw? Bang hang hiam cih leh schedule i bawl khin i cia, Kha Siangtho in biakpiakna a pia dinga nai 9 le langa ngak khin ahi ve. Aman hong ngak in ei tung kei lo cih bang. Tung in ah lut pak lo ah inn mai kiveivei kei pongmawk. Mi tawh kiho kei pongmawk. I phone teng khak ding hi hang. Amen. Topa in ah na lamdang sepna ei teng musak nuam ahih manin ah, ama biakpiakna phuh bang ding hang a, a nai zong man ngiat ding hi hang. Pawlpi mi teng gen nuam ing, nai 9 le lang lap ding a thu ngen ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi citen lap ta hen. Nai 10 in phatna biakpiakna lut ni ei i cih leh, a tua mah bangah ei phat a ngak a Topa a om khin a ve kha tawh. Ei tung nai kei leng bang cih mawk ding. Tua hi ve, i pai thaman om lo pai veve. Lap ngiat a pai ding. Amen. Piang thei le bang, nai lang nai 1 cih bang a cute na pai ding, tu ding, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding. Hih biakinn sungah Pasian Kha Siangtho lawnna om ngiat ahi ve. Amen. Kei bang thu ka nget sim, Kha Siangtho lawnna ngah den kai ve. Nuamsa ngiat hih biakinn sung maw. Tua ahih manin pai un, hih tengah om ngiat un. Teng phial leng a ut hi ing. Amen. Nidang ciang kisilna zong koih ding hi hang. Amen. Kisil ding, tengah tu ding Lai Siangtho sim ni, thu ngen ni hiang. Tuate a nuai a bang ci, limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a ci zen hi. Mawhna in hong buk ci, Pasian limtaka i phat kei a, Pasian limtaka i zon kei leh mawhna in hong buk ci. Nang hong uk nuam hi ci mawhna in ah. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi a ci. Limtakin phatin limtakin hong bia lecin hih mawhnate nang hong buk hang nang zawh ding hi ci ahi ve. Mawhna nang zo lo i cih khawng Pasian limtaka i phat loh man ahi ve. Pasian deih bangah i biak loh man ahi ve. Tunin Pasian deihna bangah a bia dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih tengah ka gen nop thu tampi om. Mawhna in hong buk ci ve. Phatna biakpiakna a man kei leh na phatna, na biakpiakna a man kei leh na nuntakna zong man lo ding ahi ve. Na nasepna zong lawhcing daupai lo ding hi teh. Na phatna biakpiakna a man ciang bekin a vekpi-in na nuntakna khempeuh man ding pan ahi ve. Topa tawh kiman peuh leng bangmah lungkham om lo hi. Amen. Sum neih le nei lo tawh kisai lo in ah, pil le hai tawh kisai lo in ah, Pasian deih bangah na biak theih takteh tua Pasian lungkimna na sungah om leh na lung hong dam ding phawtphawt ahi ve. Amen. Lungnopna pen kilei thei lo hi aw. Tua ahih manin Johan a lian 4 a neu 24-na ah Pasian pen kha ahi hi. Ahi a leh Pasian a biate na bangci biak ding ahi? Kha Siangtho makaihna le thumaanna tawh, cihtakna tawh bia ding ci ngiat hi. Amen. Pasian i biak takteh Pasian pen kha ahih cianga ama kha ngiat i kimakaihsak kul hi. Tua hi kei leh Pasian deihdan kuaman tel zo lo hi. Tunin Kha Siangtho kimakaihsak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih mun ka ngaihsut, kei hih Bible study ka bawl ka ngaihsutsut takteh hih mun pen lamdang ka sak mahmah. Ka lungsim hong sukha penpen hih mun ahi ve. Pasian ka biak simin hih in ka lungsim hong sukha den ahi ve. Hong bangci dia, hong remind den e. Hih Lai Siangtho kammal in hoihtakin na biak leh nang zong kisang ding hi cih maw? Hoihtakin bia lecin kuan hong sang loh ding hiam, Kain aw? Topan tua kammal pen Pasian biak simin Topan tua tawh hong hopih den ahi ve. Tua ahih manin tunin zong nang le kei Topan amah biakpiakna i piak takteh hoihtaka i biak ding, i phat ding, i pahtawi ding Topan deih hi cih tua hong gen phapha nuam ing. Hebrew a lian 12 sim dih ni ei. Biakpiakna i cih pen, upna i cihte pen bang hiam? Upna sungah zong biakpiakna pai aw. Um miaimuai cih dan hi lo maw? Hebrew a lian 12, a neu 14 sim dih ni maw? Mi khempeuh tawh na kilem theih nading uh hanciam un. Khatna ah. Nihna ah, nuntak siangtho, nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. Biakpiakna a kisam mahmah khat zong pen bang hiam cih leh, na nuntakna siangtho kul. A siangtho kei leh Pasian mai kimu lo ci mawk hi. Hih zong thupi mahmah maw? Tua ahih manin Pasian mai i muh theih nadingin bang cih ding? Nuntakna zong i siangtho kul hi. Na nuntak zia zong siangtho ngiat in. Na giate kia tuni a kipanin nuntak siangtho nei in ci vo. Amen, amen. Nakpipi ci lel ve ua, bei di lopi. Khuan, khuan, kuan aw. Lau tawk siu cia. Amen. Tua ahih manin eite in ah Pasian i biak takteh i lungsim takpi tawh bia dih hang a, bek tham lo in ah Kha Siangtho kimakaihsak dih hang. Amen. Tua biakpiakna i pai theih nadingin nuntakna siangtho i neih kul hi. Topa mai i muh theih nading. Amen. Tua hi peuh leh Topa mai i muh nak leh Kha Siangtho i hong makaih ding a, Topa deihdan a i biak theih nak leh i sungah nopna, shalom nopna, daihna hong om ngiat ding hi. A neu 8-na ah Kain in a sanggampa Abel kiangah gamlakah vak ni ci hi. Amaute gamlakah a om ciangin Kain in a sanggampa Abel a that hi ci mawk ahi. Pasian limpatak ah i biak kei leh maw, mawhna in eite hong buk in ah, mawhna kibawl ding na hi mawk ahi ve. En Topa'n maisak ci ziau, tua dan hi lo, Lai Siangtho sungah Pasian in a deih pen bangci, ama deih dan a nungta ding, ama deih dan a bia ding, pahtawi ding, tua hi kei leh bangci, leitungah mawhna hong buk tam lua. Hih bang leitungah a kithat masa pen ahi aw. Koi pan hong piang? Pasian limphatak a biak lohna pan piang ahi. Hih kithahna maw. Hoihtakin bia lecin bangmah piahtana om lo ding maw na inn sungah. Amen. Ei inn sungah piahtana tam i cih pen, Lai Siangtho zong sim mah hang, thu zong ngen mah hang, ahi hang Pasian i biak takteh i nuntakna ngiat pen Topa adingah a etlawm suak zo lo hi. Tuni a kipan Pasian ading a etlawm nuntakna suakta ni. Amen. Kha Siangtho kimakaihsakin Pasian bia ngiat ding hi hang. Mawhna hong bawl theih nadingin ah biakna man lo hong kipan ahih manin ah, biakna man lo panin mawhna hong piangin, tua mawhna in bang piangsak hiam cih leh, mi mawh lo khat sihna hong piang mawk ahi ve. Mi mawh lo a kithat masa penpen kua hiam cih leh Abel ahi ve. Tua hangah a nuai-a sim leng Pasian in bangzah dongin thupi sa hiam cih leh a neu 9-na ah, tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi-ah om ahi hiam? A ci hi. Amah in, ka thei kei hi. Kei ka sanggam a kempa ka hi hiam? Ci hi. Pasian nangawn langdo ngam, awlmawh lo ngam hi mawk ahi ve. Pasian i biak dan a man kei leh Pasian thu khawng ut ut a kilangdo thei ding na hi mawk ahi ve. Tunin online khawngah Pasian thu khawng a ut ut a, a lehdo a, a hanghang a, a ciakciakte, nen leute bang Pasian a bia ngei lo teng ahi ve. Pasian deihna bangah a nungta ngei lo teng hi zaw ahi ve. Tua man tunin Pasian limphatak a bia ding hi hang. Tua hi po leh eite mawhna tawh kipelh ding hi hang. Amen. A naupa a that bek hi lo. Bang hong piang lai? Pasian nangawn a ut ut a hong hopih mawk ahi ve. Ngaihsun ve vua, amah a bawlpa Pasian pen. Tunin ei Pasian tua bang i hopih ngam dia? Pasian gen thanah i nu i pa nangawn tua bang i hopih ngam dia? A hopih bel om sam nin maw? A hiah taktak a hopih ngam uh ahi lo hi mawk ahi ve. Topa in hong kem ta hen. Na sanggampa sisan a hup dingin a kam a ka leitang tungah tu-in nang hong kisamsiat hi, ci mawk ahi ve. Na sanggampa sisan a kiatna leitang peuhmah pen nang ading samsiatna hi pah hi, ci mawk ahi ve. Tua leitang in bang ci zen hiam cih leh, hihte pen koi pan hong piang hiam cih leh, Pasian biakna, Pasian phatna, ginat lohna pan hong piang ahi aw. Mawk, mawk. Worship point-te bang, worship team-te bang limta theih ding thupi mahmah maw hi. Pasian hoihtakah i biak lohna pan hong piang pen nasia lua, lauhuai lua. A nuai-ah bang ci lai? Samsiatna piang ding ci. 12na, lo na khawh ciangin nang adingin an hong piangsak nawn lo ding hi, ci ngeu mawk ahi Pasian. Na nek ding an a kiatna, sisan kiatna leitangin nang an hong pia lo ding a ci ahi ve. Leitangin an hong pia kei mawk leh koi ta va cing mawk ding. Huih lakah kicing thei lai lo maw taw. Tua ahih manin tunin Pasian biakna, phatna ah, pahtawina ah citak mahmah ni cih tawh hong gen nuam ing ei. Nang pen a galtai, leitunga a vakvai na hi ding hi, ci mawk ahi ve. Pasian in ah thu a piak takteh hi takpi ahi aw. Vakvai takpi ahi aw hih Kain pen. A suan a khak teng pen vakvai ci ta va, Pasian langdo suan le khakte hi. A neu 13na, Kain in Topa tungah, keimah gim hong kipiakna ka thuak zawh ding hi lo hi. En in, tuni-in nangmah in leitung panin kei nong hawlkhia a, ci zen ahi ve. Pasian in hih leitang, na omna leitang, leitung in ah nang gim hong pia ding, an hong pia lo ding a cih takteh, leitung pan kei nong hawlkhia hi ci-in ah tam lo hi. Kain Pasian tungah khasia mahmah maw. 14na, en in, tu-in nangmah in leitung panin kei nong hawlkhia a, nang kiang panin kei nong notkhia hi. Kei pen a galtai leitungah a vakvai ka hi ding a, kei hong mu peuhmah in hong that ding hi, a ci hi. Pasian biakna a man loh manin, Pasian pahtawina limpha takin ahih loh manin, mawhna in amah zui-in, bukin, mawhna in zo-in, mawhna in a ut bangbangin hawlin, a tawpna ah leitungah mi vakvai suak mawk hi. Lau cihtakin lau den hi a nuntakna sungah. Tua ahih man tuni-in ah limpha takin Kha Siangtho in biakpiak dan hong hilh ngiat ta hen. Biakpiak dan i man loh takteh, ama i gentheih nading teng zong Pasian kiang complain suak mawk maw, tua i sim dan a bat leh. Pasian tawh complain ni. Tuni-in Pasian khawng complain khawng i hih leh pen bang hiam a kipatna taktak pen biakpiakna limtak pia lo hi mawk hi ve. Biakpiakna i cih tak ciangin ah i kam bek hi lo hi aw. Lamna dianna gen hi lo ka hi. Na neihsate tawh citak ding hi teh. Paunak a lian 3-na sungah bang ci? Na anpalte le na neihsate tawh Pasian zahtak in ci. Tua hileh bang ci? Na ansal teng dim ding ci pan bek ahi ve. Pasian biakpiakna i cih khawng i neih i lamte tawh Pasian a kizahtak ahi ve. Pawlkhat in tua bang i gen takteh, pastorte sum deih bekbek a ngen kha hi lo. Sum deih ka hih takin pastor sem lo ding ka hi ve. Pasian a sem lo sum deih leng maw? Sum tam lua ve USA a. A deih hi leng kisem lo ding e. Hong sawl mana thu kimang a kisem ahi ve. Amen. A hiang i sepsep takteh a thupi lam kithei. Sum tampi neihsakna thupi zaw mawk ahi ve. A hiang tua ka cih takteh no sum tampi nei kei un kong cih nai lo hi maw? No tampi nei ding ah. A hiang i vekpi a thupi hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Hih tengah complain mawk hi ve. A hiang a neu 15-na bang ci hiam cih leh, tua ciangin Topa in ama kiangah, tua bang hi lo ding hi. Khatpeuh in Kain a that leh tuapa tungah a zah sagih kithuk ding hi, a ci hi. Amah a tuak peuh in a thahkhak loh nadingin Topa in Kain tungah ciaptehna khat a koih hi ci se. Kain a that kham le bang ci, a zah sagih samsiatna thuak ding mawk ahi ve. Kain tungah samsiat khempeuh a zah sagih ngah ding mawk ahi ve. A piansaksa, ama bawl, a bawl, a lim le mel tawh a bawl, a kibang lianah a bawl, Adam le Eva te i suan le khak a masa pen pa ahi ve. Tua pen Topa a mudah hia? It mahmah hi. A it hang bang ci? It tawh kingah loin, a lampi man lo ahih manin Pasian tawh kigamla mawk hi. Ahi zong Topa in bang ci? Nang kuamah hong thatsak kei ning ei. Hong kithah theih loh nadingin ah hong ciamteh ning ei ci hi. Hih pa kuaman that kei vo ci a ciaptehna zong hi thei maw? A that popo a zah sagih. Signboard khawng i tengah pua kawikawi zong hi thei, kigen thei lo. A that popo a zah sagih, samsiatna kipia ding hi. A zah sagih kithat ding ci bang lam thei lo hi cia maw? A zah sagih ciate, a zah sagih samsiatna, hamsiatna thuak ding mawk ahi ve. Tua ahih manin kuaman hih ngam lo ding mawk ahi ve. Amah bek hi lo, a nuai a sim lai leng pai lai ding hi. A nuai a sim ni ei. Tua ciangin Topa omna panin Kain paikhia in Eden nisuahna lam Nod gam sungah a teng hi. Hih Nod gam i cih pen koi teng hi ding hiam cih tu laitak kigen takteh a um bel om, a um lo zong om. A hiang hih pen hih Iraq, Iran, tua le bang ahi, Kuwait maw taw, tua kim teng dinga ki-um maw hi ve. Hin tua lamah a paito hi ci ei ve. Nisuahna lamah a paito cih takteh tua nung lam hi, nitumna lam hi kha dei ve maw, Eden huan pen. Tua hi cianga a limlim in ah a mi pongin i theih loh hang i tel ding khat pen bang hiam cih leh Pasian kiang pan paikhia cih tak ciangin Topa tawh kisai nawn lo cihna hi mawk hi ve. Hong bawlpa tawh kisai nawn lo cihna. Biakpiakna a man loh takteh hih dongah tung hi zen ve aw. Na biakpiakna a man loh takteh hih ciangah kitung thei aw. Thatang nei ci ei, na hatna nei ci ei. Pasian i biakte bang ci, i pilna khempeuh, i hatna khempeuh, i neih lam khempeuh, a na khempeuh tawh bia ding phat ding ahi ve. A hia leh? Tua ahih manin tua tawh citaktakin na hih kei leh bang ci, lamah kipialpial ahi ve. Na biakpiak dan a man kei, a man kei leh na Lai Siangtho simna zong man lo ding ahi ve. Na biakpiak dan a man kei leh na thugen dan zong, na thunget dan zong man lo ding hi. Tua ciang thugen siam cih tawh kingah lo hi. Biakpiak dan a man hiam hi mawk hi mi khat. Tua dingin na ngaihsun un. Mi khat Pasian nasem khat a biakpiak dan a man kei leh a thugen a hoih mahmah hang Pasian tawh kisai lo hi. Tampi pial khin hi. I theih ding thupi hi tua, hangsan tak ang gen ngam kai ve. I biakpiak dan a man kei leh i nuntak dan zong a man lo ahi ve. Mite in hong pahtak hang. Tua pen i tel mahmah ding thupi. Tua kha sungah i bual ding kisam hi. Kha Siangtho in hong hilh kei leh kithei zo lo maw? Amen. Kei a thei pen cia hong gen hi lo kai aw. Lai Siangtho dan ang gen bek ka hi. Kei zong nisim ah Kha Siangtho tawh kilai den kai ve. Topa Kha Siangtho bang dan deih niam tuni? Tunipi diang koici dan? Nungin i kha khawmpi inah, Kha Siangtho khawmpi inah, palian in hiah mission bungpi hong lik valval. Topa na deihna kha zom dei ve, lungsim ah suak khat, aman a theih lo ang Topan thei. Mission fund zonna a om mian mahmah pai ve. Amen. Nung lama lu le taw phawk lo liang a kipei kei hang tul val zong i met lopi maw taw. A hiang tuni takte, tu tung takte bang ci. 4500 bang met ci. A hiang le. A hang pen bang, i biak dan nangawn Topa Kha Siangtho hong makaih leh i thupha ngah nading hi mawk ahi ve. Kha Siangtho kimakaihsak ni. Kha leh a neu 17na ah Kain in a zi luppih a, amah gai-in Enok nei hi. Na khawl hi bo. Hih Enok i cih pen van kah Enok pen a gen hi lo hi aw. A minte uh kibang ahi aw. Pawlkhatte kisa kha maw. Hih pen van kah Enok pen hi lo. Van kah Enok pen Seth i suan. Adam te Eva ten ta a neih kik uh maw. Tua pen a nuai zong om ei. Kha leh sim kik dih ni. Kain in a zi luppih a, amah gai-in Enok a nei hi. Kain in khuapi khat sat a, tua khuapi min dingin ama tapa min tamin Enok a phuak hi. Enok sung panin Irad suak a, Irad pen Mehujael pa ahi hi. Mehujael pen Methushael pa ahi a, Methushael pen Lamek pa ahi. Hih Lamek zong pen, Noah i pa zong Lamek, ahi hanga Noah i pa pen Methushael te maw, hih Methushael hi lo. Methushael te i suan ahi ve. Seth pana pai pen maw, kibang lo hi aw. I theih ding thupi. A neu 19na ah. A neu 20na ah. Hi lo hia? 19. Lamek in zi nih nei hi. He, na khawl hi vo. Hih Lamek i cih pan zi nih nei. Pasian in ah Adam a bawlin zi nih a bawlsak hia? Thum a bawlsak hia? Khat tawh lungkim kei ni cin khat hong piak beh ning a ci. A ci hia? Ci peuhmah lo. Numei khat le pasal khat a hia leh. Tua pen tesa a phauh masa hi pa hi Lamek. Zi nih la sese ve. Koi pan hong pai? A pu Kheng pan hong pai ahi ve. A pu Kheng i biakna hoih lohna pan, biakna mana biak lohna pan. Hih bang teng a kiluahsuk ahi aw. A khangkhang a i luahsuk a hoih lohnate pen koi pan hong pai? I pute kiang pan hong pai ve. Pawlkhatte na bang ci? Jesu i san khit takte vekpi in maimang, zuau pipi tawh maimang lo, Lai Siangtho sim un. Tua bang om lo hi Lai Siangtho ah. Adam khang pana mawhna pen Jesu i santeh vekpi a mai. Pasian in mawh neite cia zong mu hi nawn lo. Ahi hang i pu i pate mawhna Pasian in bangci khah khong kei ning a ci ve ahi a leh. Hei, i thum lo a khah khong lo Pasian in. I kisik kik lo a khah khong lo i mawhnate. Tua men tua zong i tel ding thupi hi. Topa Kha Siangtho in telsak ta hen. Sim kik dih ni, Lamek in zi nih nei hi. A khat min Adah hi a, a dang khat min Zillah ahi hi. Adah in tapa Jabal nei hi. Amah pen puanbukte sungah tengin ganhing a neite pianna pupi ahi hi. A sanggampa min Jubal hi a, laiza lasakna le tamngai tumte pianna pupi ahi hi. Zillah in Tubal Kain nei a, sumngo le sik na zat khempeuh a bawlte pianna pupi ahi hi. Tubal Kain sanggamnu pen Naamah ahi hi. Khawl hi vo hih tengah. Adah in tapa khat nei in, a tapa min pen Jabal, Jabal maw taw, ei a din Jabal, min bel Jabal cin maw, Jabal nei hi ci. Amah pen puanbukte sungah tengin ah ganhing a a neite ganhing khawi nam maw? Ganhing khawi hi, tuu khawng keel khawng tampipi a khawi namte hi, pupi suak hi, a masa pen maw? Gan khawi a masa pen. Hih tengah Abel beitai cia om nawn lo hi cia maw? Amah pen a nungta lai-ah gan khawi a masa pen maw? A khan sung uah. Tua takte a nuai-ah en leng, a sanggampa min Jubal hi a, laiza lasakna le tamngai tumte pianna pupi ahi hi. Hih bangin a kiat ziau hangin ah a tangthu commentary te sim takte hih siamnate pen ci mawk ahi ve. Music tum siamnate pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hi lo ci mawk ahi ve pen. Dawi piak ci mawk ahi ve. Siam cih taka siam uh hi tuak ahi ve. A ging thei tuamtuam. Tamngai a kipan guitar cia hih music maw taw instrument a ging thei khempeuh tum siam ngiat. A khut uh i cih bek le zang nop hi tuak ahi ve. Commentary atten maw, a tangthu atten. Hihte pen koi pan hong pai hiam cih leh vantungah ni khat, vantungah khatvei lai-in ah Lucifer kici, Pasian in ama citung ngiat pen, ama pumpi ngiat pen instrument, guitar ahih kei leh music tawh maw, a ging thei van tawh a lam ahi ve. Tang pauh le ging ziahziah, zang nop mahmah ci mawk ahi ve. A tat pauhpauh, a pau pauhpauh a ging hi mawk ahi ve. Zang nop ngiat, Pasian lungkimsak ngiat. Tua ciah tua i suan le khakte hi hi ci ahi ve. Kha ninte maw, kha gilote hi hi ci. Tuate a nuai-ah bang ci lai? Zillah in Tubal Kain nei a, sumngo le sik nazat khempeuh a bawlte pianna pupi ahi hi. Hih tengah limphatak a ki-at zenzen lo hang, hiam le tei le temta le namsau cihte maw, kithahna, gal kidona, hiam khempeuh a bawl dan kihilh ci dawite na. Tua i pupi hi, hi mawk ahi ve. Tuni ciang dong leitungah gam khangto khat ahih nak leh bangteng bawl hiam cih leh kido nading bawl masa ahi ve. Hua gamte nong hih kha leh tua ci do ding nuclear cih khong maw taw, thauvui thautang kibawl. Bang hang? Ei kidal nading. Bang hang? Mi kithatthat hi maw. Tua amau mah mi kithatthat ahi cia maw. Hong kithat kik kha leh eite i do kik nading. Hiam le tem le namsaute mi thah nading, ahi lo nono, a hoih lo nono, dawite nah siamna pia in ah bawl uh hi ci. Tubal Kain sanggamnu pen nam mah ahi hi ci. A yang hih nu pen a ban kiat kei na maw. Ahi zongin hiah a nuai-ah bang om zen hiam cih leh zi nih neipa Lamek in ah mi that ahi aw, tua in zong. A pu a pate mi thah pen ama tung zong tung. Aman mi that in ah la phuak ahi ve. A la phuah ei bangin leh i Zo lapi dan hi ve. La awi in tua la pen kiciamteh hi ve. Tua la pen bang hiam cih leh a neu 23 pan Lamek in a zite kiangah, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un. La a sa hi aw. Ka aw ngai un ci la a sa hi. Lamek zite aw ci, la a pan tai ve, Lamek zite aw ci, a lam a lam aw. Ka thugen ngai un, kei hong liamsak manin mi khat, kei hong sat manin khanglai mi khat ka that khin hi, ci mawk ahi ve. Khangno khat in amah pen liamsak kha, va sukha dan ahi ve. Tua ciang man tua khangnopa pen va that kha ahi ve. Mi thah nih veina om ta mate hiah. A nih veina. A neu 24na ah, Kain a kithah manin a zah sagih in kithuk kik ahih leh, Lamek a kithah manin a zah 77 in kithuk kik taktak ding hi, a ci hi, ci mawk ahi ve. La hong phuak in ah, a pu a pate un ah zong mi that hi mawk ahih ciang a, amau kithahna Kain a pupi in ah, a mi a thah khak in ah, Pasian in hih pa a kithah khak zenzen leh a zah sagih in thuak ding hi ci hi. Tu-in ah ken mi that khak ka hih takteh, kei leuleu, Lamek leuleu pen a zah 77 vei a thuak uh kul ding hi, kei that pohpoh ci, lau mahmah hi mawk ahi ve. Mi a that khak nak leh bang ci, khangluite in bang ci, mi a that simte nangawn zong kithei veve ci, bang hang, amau kilong lo maw taw, zan a mumang uh ah zong pau kha ci a, mi thah uh a min gen kha ci maw, keima thah hi ci gen kha ci a mumang pia. Tua dan a, Amau zong om omna mi thatkhak ciang lau mawk uh cia maw. Ka pu in ah mi a thatkhak takteh Pasian in ah ciamteh in ah a that pohpoh a zah sagih thuk ding. Tun kei zong mi thatkhak kai, khangno khat thatkhak kai takteh kei zong mi in hong thahkhak leh a zah sagih in thuk ding hi. Phu a kilasuk ngekngek ding uh hi ta hi ve. Koi pan hong piang? Biakpiakna man lohna pan hong piang ahi. Tunin biakpiakna man ni, Topan thupha hong pia ta hen. Tua manin pawlpi mite bang om kim le ut lua kai ve. Hih biakpiakna a man loh manin, i thusim loh manin, a nai khawng i awlmawh se lo. Thu kigen ta zel, awlmawh se lo, pusuak zel, tum zel. Naunen nei lah hi lo. A zunsuak lah hi lo. Daileng nuam lah hi lo. Khuadak phei pong mawk e kong bangah. Kileh kik pong mawk e khuadak dak hi ne. Ei thugente bang nopmawh liang mah tawh. Hih tel taktak leh tua bang kiom ngam lo ding hi. Amen. I pawlpi mite nen leu in cin na se dih vo mah tawh. A milipin na thek mai dih vo. Takpi, i thupha san theih lohna zong tua hang zong hi thei ding. I ma kikhak maw. Tapidaw tampi tak pen thupha i sanzah dia kisang lo maw kai ve. A hang pen bang? Pasian i biakna ah kiman lo kha hi dih ahi ve. I biakdan man lo hi dih ahi ve. Tua ahih man biakdan man ni Kha Siangtho in hong huh ngiat ta hen. Ahi hang hih Kain i suan le khakte hih ciang tawh a min uh kikhawlsak hi. Ahi zongin Topa in ah leitungah ninsa in ah gitlohna tamsa lua ahih manin ah Adam le Eva pen ta khat hong pia kik hi. Tua pen a neu 25na ah Adam in a zi luppih leuleu hi. Amah in tapa khat nei a, a min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kain in Abel that ahih manin Abel tangin Pasian in kei adingin naupang khat hong sehsak hi. Tangmi khat hong pia hi a cihna hi ve Seth maw. Pasian in Abel tangin, a tangin tangmi khat Topa in hong pia kik hi, ama mi khat, a ci khat hong pia kik hi mawk ahi ve. Mi hoih khat ci hong pia kik hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi kei leh mi that Sayena pa dia ciam maw mi khempeuh leitungah. Piancil lian 6na khawng sim le a hang tuicin tun a hang zong tampi tak hihte pa hi aw. Tua ahih manin a nuai-ah en lai lehang Seth in zong tapa khat nei a, ama min Enosh ci hi. Tua hun a kipanin mite in Topa bia-in a min lawh ding kipan ta uh hi ci mawk ahi. Kain suan le khak a pen Pasian langdo, mi kithat, hiam le temta le gal kido nading bekbek ngaihsun, Pasian kiphawk kha lo. Ahi hang Topa in ah Seth a piak kik takteh, Abel tangin Seth a piak takteh bangci, tua khang a kipan a tapa Enosh, tua khang a kipanin Pasian min lawh ding, biakpiak ding kipan kik pan ci mawk ahi ve. Tunin na khanggui in khel ta hen Topan. Nidangin na khang uh bangbang hitaleh tuni-in khang kilumlet henla, Pasian a bia nuam khanggui ta hen. Pasian a phat nuam khanggui ta hen. Pasian thumang khanggui ta hen. Pasian deihna bang nungta khanggui hi ngiat ta hen. Topa thupha piak khanggui hi ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih Seth hangin ah a khang a khang hong piangin Noah khang dongin ah, tuicin khang dongin mai-ah simto ding hang a, hihte i ngaihsut takte bangci, Pasian biakpiakna nak thupi mahmah hi. Na innkuanpihte kiang gen un. A neu a lian kiang gen ding hi hang. Vaikhak ding hi hang. Pasian na biak le maw zahtakin, na pumpi tawh Pasian biak zahtakin, na pumpi pheng zat ken ci ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Pumpi pheng zat lo mi khat pen a khan bangmah a thei kei a, a hai mingmeng khat ahi zongin a nuntak nadingin hih leitung in siam hi ci ve. Laibu tampi tak sim leng maw, leitung ngiatin tua banga mi omte pen hih leitang ngiatin thupha pia hi ci mawk ahi ve. A gamtattatna thupha ngah. Tua ding a i neu a kipat hong kihilh le ki-ut ahi ve. I neu a kipat tua mahmah kiphawk kha lo. Hong kihilh pen, ho, za va bi phei o cin, za khawng kihalsak. Pai o, tuibuk va lei o cih po hi mawk in. Sai-ah ci va lei tawi o cih po, va bat lak o cih po hi mawk hi a pen. Hong kihilh ding pen tuate hi ve. Hi leh i nuntakna pen kilamdang ding, tua tawh kibang lo ding hi. Amen. Mi nuai-ah kiom lo ding, pahphuat a nambat khatna maw. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah i vekpi a dingin ah, i tel ngiat dingin ah, tun i tel kei zongin ah, Kha Siangtho in i lungngaih ciangin hong telsak ding a, tua telna ngiat i neih takteh innkuan ah Topa Kha Siangtho in hong mapih makaihna hong om ngiat ding hi ci kei bang um ngiat hi. Tua Kha Siangtho in hong ompih ta hen. Lungdam lua ngei. Tuni pen hih ciang ci ni, kong gen nop zong hon khat om napi in i nai cing ta. Amen. Ahi zongin zom to ding a, mai a maw, mai kal kik a maw. Tua ahih manin ah biakpiakna ah limpha takin bia ding hang a, a nai zong lap ding hang a, biakpiakna pen a man dong mah om ding hi hang. Kin luat zong nei sese lo ding hang. Amen. Pasian bek mah kin ding hang. I vekpi in dingto ni la, Topa tung lungdam ko ni.